fáilte na fi an Ceardaíocht daine. Tásúil go sibelog go bhfuil Somália. Tá an bhá go donna seo maicinn siad tá chlabhtaí mór míteacha dubh agus dorcha tíochta níos ainn dhear go mbeidh go leor báisteacha seo. Fiú an na blána seo go donna. Siad báite le isce. Ach sin a chuid tá neamh sin bhaintí seo. Inniu tá muid a gáil Fuinneog Daite. Maicinn siad sa mosca beg seo mhaiseadh sinna tá mo gáilíonna. Ach ar dús tá orann goil go dtí an nasc seo híos. Trúir sé seo cúnainn crothanna an éisc I dhearr amach níos stearnaí. Ní gáibh go lean agus a de chlóháil agus a de dhearr amach agus sin be mud ná éisc do I an astab. Fanna cileom agus duine. Tasto, Popper Bomb, Glue, Popper Ceardaíocht, Susur, Popper Do, agus Rialóid. Inis tá mo gáil frám a dhéanamh as a Popper Do le chur timpeall ar a Popper Bomb. Fáin rialóid agus tuais amach imimh an Popper Do ons go mé mar nána dhearr amach. Dúsad misisiid tús an rialóid leis a frám seo thuis amach. Nu tá sé tuist amach agaí is féidir le a dhearra. Cúine muid an píosa tímó gun Popper Do le chud I nuas ar a Popper Bomb. Breanú sé ar gcuid seo nó tá sé gearr amach agaí. Inis trúrás an Popper Bomb. Tá mo gáil an glue said I seo agus tá mo gáil an píosa go Popper Do tá gearr amach ainn a chuig ramú an nuas ar a Popper Bomb ons go nginú sé an frama. Is sin í chéad chéim críochnaí agaí. Ar dús inis tá mo gáil an cairneogaí a dhearr amach as a Popper Ceardaíocht. Trúr leat a thusúr agus gar muid amach mar seo iad. Tá neart gon Popper Ceardaíocht a gar amach in is agaí. Trúr líb an glú agus chur rint má glú na lár an fráma atá dinta níos túisce. Agus inis gramahfuil na cairneogaí beaga tá gearr amach ainn ón Popper Ceardaíocht. Agus gramahfuil sin san áit bán. Má sib ní mór an fácaí leis le dom. Má chinim sib, díormarí golig an asc seo híos chun na hainmhithe mara nó an híos go áil. Nu tá sé clóhailte agaí, tarrainge de dhearr amach agus tá mo gáil de úsáid mar teimpléad ar a Popper Do. Leag síos inis na hainmhithe tá rán amach agaí nó an tíos. Agus tá mise gáil sticín úsáid ach má tá spás agaise is féidir níos mó úsáid. Fá marcóid nó peanóid agus tarraing thart ar an gro. Inis tá mo nána de dhearr amach.
Nis, tá siad gar machain, má sib. Tá mú galin glú set a ríist agus tá mú galin de hiramú gon pápar siad a gorm ó lár an leanach. Cur neart glú an tiasc nó mecinn si ar a réalt mara. Agus brú síos go má, nó seo grama agaí, tá mú críochnaí. Nis, breanó siad cosú le seo nó siad gramú agaí ar a pápar siada. Ní le rud do báin eile na dingaid. Tá orne chuid sa Fuinneog. Fá Fuinneog a bhfuil neart solas sa chríd, agus gramú muid go nunneaga. Nis cad a cheapan sib, tá tiasc agus na réalt mara tá sé sa Fuinneogain. Bolig isteach máireach agus beit Tionscadal bheith